Hauv, koj mus los ntawm no. Koj yuav mus tsis tau los hauv na. Os, wb rov qab sib ntsib dua. Os, kuv yeej nyiam tuaj tej chaw zoo li ntawm no thiab. Vim koj raws kuv qab puas yog? Ua li ntawd ua dab tsi no? Yog li ua cas koj ho nkaum kuv? Tsis yog hais tias kuv nkaum koj, tiam sis tsis xav nrhiav ib tug txiv neej rau zaum peb yog hais tias nws tsis muaj nqis rau yus. Os, tsis tau. Ua cas na? Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo os. Kuv xav hais tias nws yuav los pem no no. Tus poj niam nyob rau pem na. Ua tsaug hais tias koj tuaj na. Ua li os. Koj paub nws los? Kuv yeej tsis tau paub dua nws kiag li os. Tus poj niam pem yog tus thawj coj ntawm no. Nws xav hais tias nws yees tau duab zoo no, tus neeg tiag tiag twb tsis zoo npaum cas. Vim li cas koj hais tias nws tsis zoo, nws twb zoo nkauj ne? Nws yuav zoo nkauj tau li cas no? Nws zoo li ib niag poj hma xwb. Qhov tseeb tiag, nws tau ua ib tug thawj coj li cas no nws tseem hluas heev li ne. Koj paub, lub tsev ceev qub txeeg qub teg no, tus tswv muab lub tsev ntawm no tis ib yam nkaus li nws tus tub lub npe. Kuv xav hais tias yog nws tus xeeb ntxwv, tsis yog nws tus tub. Nws tus tub xeeb ntxwv hu ua Phoj Yees Yees. Puas yog ne? Os, yog lawm, yog lawm. Thov qhuas koj na, koj tseem paub thiab. Txawm li cas los kuv xav hais tias tej zaum nws muaj dab tsi cuam tshuam txog tsev neeg huab tais lawm. Nws tsis yog li ntawd. Koj niam yog ib tug neeg txiav plaub hau, koj saib ntawv txhua hnub tos hnub Sunday los txog. Ua cas koj yuav hais tau zoo li ko na? Kuv tsuas yog lam hais nkaus xwb na. Os, tsis tau, tsis tau. Yog dab tsi thiab lauj? Koj twb tuaj tam sim no xwb, ua cas muaj neeg coob ua luaj li? Leej twg? Os, nws yog ib tug neeg xav paub koj heev. Hais nyob zoo mas. Os, nyob zoo os. Zoo siab ntsib koj. Thawj coj, txog sij hawm lawm. Thov txim nawb, tos ib pliag. Ua li os. Nyob zoo os, koj tuaj los? Nej ob tug ntawm koj sib paub thiab los? Ua li cas koj ho paub nws no? Nws yog tus tswv ntawm lub nplhaib hnub ib na. Tos ib pliag tso. Yog li ntawd lub hnab lub tes nag hmo, peb tus xib fwb yuav ua li cas? Leej twg? Os, os, tsis muaj dab tsi. Tiam sis qhov pas tab koj hais txog nws, nyaj nws yuav tsum muaj tseeb pob. Koj lam tau lam hais cov lus ntawm koj ib pliag koj ntsib teeb meem na. Tus poj niam ntawd, tom ntej no nws yuav los ua ib tug nyab rau hauv tsev neeg huab tais to taub lawm los? Tiag tiag los, tiag tiag li. Koj twb tsis yog tus yuav los ua tsev neeg huab tais tus nyab. Os, ces yuav zoo siab ua luaj. Kuv tsis nco qab lawm, kuv tseem tab tom xav txog kuv tus kheej, thov txim nawb. Koj na, tsam no koj yuav ua li cas no? Nag hmo muaj dab tsi tshwm sim, lub hnab looj tes pab tsis tau koj los? Kuv twb tsis tau ntsib nws, vim hais tias nws tawm tom hauj lwm lawm. Koj mas, txawm yuav muaj dab tsi los koj yuav tsum mus kom tau rau pem nws tsev, ua cas yuav tsis paub li? Yog hais tias koj tseem xav yam ncuav kib thiab no ces mloog kuv na, txoj cai koj yuav yeej ib tug poj niam lub siab, tsuas yog txoj kev khib. Khib los? Koj puas xav sim seb tseeb los tsis tseeb? Thaum koj tsis tau qhia rau nws hais tias kuv yog leej twg, nws lub qhov muag ntsia thiab nug hais tias leej twg, thaum ntawd ces hauj lwm tiav kiag lawm. Os, koj saib seb nws los lawm. Thov txim os, txhua txhua zaus koj tuaj mas zoo nkaus kuv tsis khoom kiag li na. Tab sis nws yog leej twg tiag tiag na? Os, yog lawm, kuv yog nws tus hluas nkauj na, kuv hu ua Nkauj Hli no. Koj yog nws tus hluas nkauj no los? Koj tus ko na tij laug, koj tau ib tug hluas nkauj tshiab koj tsis qhia rau kuv li los? Ha? Os, Tej zaum Pob, tej zaum ntshe kuv muaj ib tug lawm, nws ntxim hlub heev puas yog? Tij laug tau qhia ntau yam txog ntawm koj rau kuv. Au tij laug, kuv yeej tsis tau hnov dab tsi txog ntawm koj kiag li na. Tej zaum nws yeej tsis tham txog li os. Tij laug mas vwm tag rau kuv li lawm na. Tij laug muab kuv hu ua tus me nyuam nkauj huab tais thiab xav muab kuv khaws cia rau hauv nws lub hnab tsho kom tsis muaj leej twg pom thiab paub txog kuv. Yog li ntawd no, tij laug puas tau hais dab tsi txog ntawm kuv na? Kuv tsis tau hais tej yam dab tsi ntau thiab. Tsuas yog muaj tej lus moo cua tsis zoo txog ntawm koj, tiam sis tij laug hais tias txhua yam ntawd nws tsis muaj tseeb no. Txawm lawv yuav hais tias koj zoo li ib tug poj hma thiab nyiam coob leej tus txiv neej no los qhov tseeb tiag nws xav hais tias koj yog ib tug ntxhais qaum ntuj muaj lub siab zoo no. Tij laug, yog li koj hais li ntawd los? Os Yus Ntsuj, koj yeej yog ib tug neeg zoo los mas. Os, tij laug mas yeej hais tsis tau ib yam dab tsi phem kiag li os. Txawm yog li ntawd kuv thiaj li nyiam nws ua luaj. Kuv tsev neeg los puav leej nyiam nws ib yam nkaus li thiab. Kuv tsev neeg hais tias kuv yuav tsum tau coj zoo ib yam li tij laug wb thiaj li nyob tau ua ke no. Os, yog lawm, twb ntev lawm uas wb tsis tau mus saib kuv niam, kuv mam li hu xov tooj mus qhia. Kuv mus hu xov tooj tso. Ua li os, kav tsij mus, mus hu xov tooj los mas. Koj ua koj tus kheej xwb los? Ha? Os, tiag mas. Qhov kuv tsis qhia nws ntawd tsam nws ceeb, vim hais tias lawv tsev neeg yog ib tsev neeg dog dig ua lag luam txiav plaub dog dig xwb na. Nws tsuas yog li ntawd xwb. Koj na, kuv tsis paub hais tias koj txawj ua tej yam txawv txawv thiab. Tiag los? Thawj coj, tshuav 10 feeb lawm xwb ces twb txog sij hawm lawm thiab. Ua li os. Yog lawm, kuv cia ib tug neeg khwv heev nrog kuv nyob ntev heev ntawm no lawm na. Tij laug, tij laug, tij laug a! Kuv niam hais tias kom wb mus tsuag tsuag, nws mam li ntes ib tug qaib tua wb noj no. Au, tiag los? Tiag tiag mas nws tsis tas yuav ua npaum li ntawd. Koj puas paub hais tias peb tus poj qaib ntawd nws ntes tau qe ntau heev li hos, tiam sis thaum kuv niam hnov dheev hais tias wb yuav mus no ces, au, kuv hnov lawv tshaj hais tias lub koom txoos twb yuav pib no, koj tseem tsis tau mus los? Tam sim no kuv yuav tau mus. Kuv zoo siab hais tias kuv tau ntsib koj hnub no. Ua li os. Lwm hnub koj rov qab tuaj ntxiv nawb. Yog hais tias kuv muaj sij hawm kuv mam li coj koj mus noj hmo. Ua li, rau siab mus hauj lwm nawb. Os, yog lawm, mam mus zoo koj na. Ua li thawj coj puas hais dab tsi no? Nws rov qab nug txog kuv lawm puas yog? Tsis nug li os. Os, ua li cas yuav txawv ua luaj? Tsam no ntshe nws twb khib tshuav tuag lawm na. Ua cas nws thiaj yuav ua li? Koj twb piv tsis tau nws na. Ho, ua li cas no? Yog hais tias koj yuav muab kuv piv rau nws, ua ntej tshaj plaws kuv tseem hluas tshaj nws na. Ho, ho. Yog. Yog, kuv los kuj tsis siab pes tsawg. Hais txog nyiaj kuv los, kuv kuj tsis muaj ntau thiab. Txawm li cas los kuv cev nqaij zoo tshaj nws thiab na. Yog hais tias tsis yog los kav liam los mas. Kav liam los mas, txawm li cas los kuv tseem yog tus hluas tshaj. Vim li cas na, koj thiaj li yuav mus txaus siab txog Yaj Ntsuj? Hais tsis yog vim kuv tus xib. Ua li cas rau koj? Muaj dab tsi? Ho, tsuag tsuag los ntawm no. Ceev me ntsis. Tsuag tsuag na. Yuav mus dab tsi na? Maj me ntsis mas. Tos tso. Koj tab tom ua dab tsi li no? Nyob zoo rau nej sawv daws. Kuv yog Uas Yaj Ntsuj, tus saib lub tsev rau teej tug qub. Tau 20 xyoo txwm nkaus rau hnub no, peb muab lub tsev rau teej tug qub no rov qab qhib dua tshiab. Txhua yam no yuav khaws los ua ib co dab neeg, thiab txhua yam khoom peb muab khaws cia rau hauv lub tsev rau teej tug qub. Tsis tag li peb yuav tuaj saib tej txiv hmab txiv ntoo uas peb ua los ntawm peb ob txhais tes. Thov kom hnub no txhua leej txhua tus muab khaws kis nco cia, rau hauv lub hlwb thiaj li yuav tsis ploj. Tsab ntawv tseem ceeb ntawm no. Tsab ntawv no yog los ntawm Huab Tais Xus Ntsoos los. Nws tau sau tso cia rau nws tus tub uas nws muab zais lawm. Tam sim no peb nyeem tsab ntawv tag, peb nkag siab hais tias qhov nws muab nws tus tub zais yog zais los tiv thaiv nws. Peb sawv daws zoo siab uas hnub no peb tau qhib lub tsev rau Teej Tug Qub, vim hnub no peb tau qhov khoom no rau sawv daws saib. Hais txog ntawm kuv tus kheej zoo siab heev li. Ua li cas na? Ob tug npe ntawd nyob rau sab tid, zoo nkaus li kuv twb yuav cim tau na. Ntshe yog koj pom nyob rau hauv internet xwb rau qhov lawv tso tawm rau hauv na. Au, nws tsis yog li koj ho. Kuv ntsia zoo nkaus li peb muab ob tug npe ntawv ntawd sau rau ib daim ntaub nyob rau tom tsev ho. Peb twb muaj nyob rau tom peb tsev thiab ne. Ua cas koj pheej dag coj li me nyuam yaus? Yog li ntawd ces peb kuj muaj cov mlom ntau heev thiab txawb pawg lug rau tom peb tsev. Tiag tiag los mas. Ua, koj yuav twv nrog kuv no los? Yog li ntawd wb kav tsij mus mam li sib tham dua. Yuav mus qhov twg na? Aib, koj na, ib tug neeg pab koj npaum no koj yuav tsum yuav mov pub rau nws noj me. Koj ua dab tsi na? Muab los rau kuv. Koj tus neeg ko ruam ua luaj. Koj cia li yuav teb koj lub xov tooj yooj yooj yim no los? Muab los tsuag tsuag mas. Ntsia thawj coj tus yam ntxwv xwb, nws muaj siab rau koj lawm, wb yuav tsum ua kom nws khib tshaj ntawm no ho. Muab los rau kuv na has, koj ua dab tsi li ko, tsam nws muab khwb lawm na. Yuav tsum tau ua li no nws thiaj li hlub koj ntev mus na. Dab tsi? Ib tug poj niam nws tsis nyiam hom txiv neej ua, qhia kiag nws txoj kev hlub tas los na. Yog hais tias koj xav yog tus yeej no ces koj yuav tsum mloog li kuv hais. Au, yog vim li cas koj thiaj li yuav lub nplhaib, khoom plig los yog hnub yug? Ha, kuv yuav mus qhaib nws. Ha, tsis tau na. Ua cas koj hais tias kuv ua tsis tau li? Lub nplhaib nws yog ib yam khoom uas tus txiv neej muab rau tus poj niam lub sij hawm uas nkawd twb sib hlub mus ntev ntev lawm na. Koj tsis paub hais tias txawm hais tias neb npaj neb lub rooj sib yuav lawm los nws pom lub nplhaib nws yeej yuav hloov siab tau na. Cas koj ruam ua luaj, txij no mus koj tsis yeem yuav dab tsi rau nws kiag li na. Nws lub hnub yug los cia li hu xov tooj mus rau nws xwb. Yog koj yuav muab khoom plig no muab tom qab ib lim tiam thaum koj muab rau nws lawm, koj mam li hais tias kuv tsis xav kom kuv qhov khoom plig xyaw nrog lwm tus qhov. Cov lus ntawm no xwb nws yuav muaj nqis tshaj li 10 lub nplhaib uas koj yuav pub rau nws. Koj lub tswv yim ko mas kuv ua tsis tau li os. Yog li no koj yuav ncaim tau huab tais tus xeeb ntxwv ti nkaus ntsa kiag ntag. Yuav tsum ua tau xwb, yeej kiag, yeej kiag. Yog hais tias koj noj tas lawm wb mus na.